Sirai Mohanpur o kwlainai Urua kami kwchartwi sorok kaisa swnamwi tongmani, phiyaba o swnamwi tongma mwthagwi rijakha. Hasteo haste haphang wngwi BJP IPFT achukmani 4 bosorni yagulo tabuk phano Tiprasa amchairogo kaham khlaiwi samung khlaijakyakhu. Kwrwng kwrwng thaiono tabukbo lama hamya, twi manwngya, current kwrwi, school o thangnani bagwi thanglaisu khainani jai jora hamya, lama hamya, abo hai kwrwng kwrwng thaio Tiprasani amchairogo tabukbo tongwi tongkhu. Phiyaba aborokno kaham khe naikolwi naiya tabuk phano haste haphang. Sabka saath sabka bikas, phiyaba je bikas hinmani abo tabuk phano bikas wngyakhu Tripura hasteo. Tiprasa amchairogo tabuk phano kaham khlai naikolwi samung khlaijakyakhu. Haste haphangni bisingtwi PWD ni naikolmung bai Sidai Mohanpur thanani bisingo kwlainai Urua kamio lama kwtal swnamwi tongmani. O lama kwtal swnamwi tongmano amchaini lukurok kaham khai naikolwi naitugwi mankha. Kwrwng kwrwng jagao lama hamya khlaiwi, haisingsa hamya bai, pathor hamya bai, atkatra kom abo hai khlai swnamwi tongmani nukjakha hai hinwi amchaini lukurok khorang tisakha pal baksa khlaiwi. Tinini jorao hwnkhe lama swnamwi tongmani jora lama swnamnairokno mwthagwi rijakha. Tamoni hinkhe lama hamya khe swnam rikha hwnkhe phainai bosor kaino o lama hamya wngwi thanai. Abo hai hinwi amchaini lukurok kok tisawi lama swnamwi tongmano mwthagwi rijakha. Norok tabuk khwnai naidi amchaini lukurokni khuktwi borok tamo hwnwi sawi o lama swnam tongmano mwthagwi rikha. Mwthangmani karon hwnkhe first o time yang khai thangkha. O chomni simi ration suk jora khai thangkha, kam khaikha, khaimani bisingo kahamno yang chwng kahamno wngkha poktida narwkha. Kintu tao next miya khlaikha. Miya yang taisa ration suk bai saka dorom sim khaikha, ayang paithak sim khlai haikha. Ang jokhon 4ta 5ta rogo ang agulini sokpaikha, sokpaimani pore ang member no sairikha lama 2 number. Hwnkhe bo sao nong para lama nong khaina di nini area ni. Bo member bo saka bo hai kok. Hwnkhe er pore ang tei kun saliya, er pore yang wngkha pore objection khailaikha, chakha. Er pore horo ur nanglaikha, objection khaio hwnkhe. Khaimani pore ta phungai ko taisa kam khaina hinwi thalaijak borok. Ayang patho je jaga patla, against in jaga, o jaga borok ta pathor burung khai rijak kha. O jaga borok kam khainai, chwng aboni bagwi objection khai rikha. Chwng kebono hamya bo saya, chwng oro rang sanani bo thangya, kono nangya, chini lama chwng kaham nango. Culvert box je jaga agi tinta tongo, ta ekta phano kwrwi culvert box. O bahai borok budget khai sukha, tabuk o PWD khai o. PWD ni budget hwnkhe 1 koti 71 lakh budget. Samung to prai mas kaisa ni upor wngkha bwle, je puila start khaima to mas kaisa ni upor wng thangkha. Hwnkhe itimodhye hwnkhe pathor phaiwi omo 3 din na 4 din wngkha mo khlaimani, er pore taisa miyan simi start khai ta. Objection ma khaikha Urua para. Village khe? Village. Bo block ni bising kwlai? Block wngkha, hwnkhe block khe Hejamara BC, hwnkhe wngkha Hejamara RD block, hwnkhe Noga hwnkhe Purbo Nogar ta, moja hwnkhe Purbo Nogar moja. Ani bumung hwnkhe Somraj Debbarma. Mo tabuk je Hejamara road, aro painai ta. Borkathal bai Hejamara road, oro thang panai, yang bo Borkathal main road panai. Abo Sunai Yasrai thango, Agartala thango o road. Kuno objection khaiya, lama chini main hwnkhe chwng kaham khe khlai kwlangdi parani lama no. Chwng aro kuno tei bokti bor kwrwi. Chini lama chwng kaham nango. কেন কাজটা বন্ধ করছেন আপনারা? মালিক, মালিক ফোন করো, মালিক ফোন লাগাও। লাগাও। পাথর কি আছে? Mo agini, mo kha agini, obo pathor, borok 6 inchi tukna nang sao. 6 inchi tungma se naha ta khai oro muchuk se. Obo 1.5 inchi. 1.5 inchi, kas kaya. 1.5 inchi mana? 1 inchi ngan, obo tani. Yang ha mang si, modo ha mang si. Mobo ta phungwi. Wngkha belai, norokno oro haimani bagwi hambai ma rwo. Media rokno chini o je problem no norok tisana phaimani bagwi. Tamni hwnkhe chwng tini bigoto 30 bosor dhori o lama kacha lama o chwng himlai tonglaio. Tarpore tini abo CPM ni amolo matto maliya no maliya, tarpore tabuk BJP sorkar phaiwi chwngno, chwng kisu deputation rima pore chwng o lama no mankha. Tarpore 1 kilometer hai khe lama kaham khe sompurno khe khaikha thanai 2 din age o. Tarpore mo tini je miya je khlaimani lama, haisingsa kolom khlaiwi pathor kisa khai rikha. Tar mane lama ekdom durniti khaichukha. O je sikangni 1 kilometer no khe chwng kuno apotti khaya. Tarpore je ta kwtal khe khaijakmani obono chwng apotti ma khaikha. Tamni hwnkhe chwng naio, chwng naio chini o kamini lama sompurno kaham wngnani wngthu. Jahate abo aswk kosto khe chwng lama tikhlaimani. Aboni bagwi chwng naio kaham khlaiwi o lamano sompurno khlai kwlangthu. Obo kamini bumung? Abo wngkha chini abo Urwa kami hinjago. Bo panchayat kwlai? Panchayat hwnkhe Purbo Naogaon kwlaio, block hwnkhe Hejamara block, chini abo Bidhan Sabha hwnkhe Mohanpur, 2 nong Mohanpur Bidhan Sabha. O lama boro thangwi paio? O lama wngkha kaisa mo chini kami kwchar twi no PWD ni under kwlaio, mo khe lama chini kami kwchar twi thango. Yang opposite o tongo Borkathang simi Hejamara, ayang o tongo Borkathang simi Mohanpur thamani o kwchar ni lama kwlaio obo wngkha. Yang khe phone gari gasa khe tubuti phone kaya. Borok 6 inchi wngnani hin sao. O je mene. 1 inchi, 1 inchi phone kaya na hare. 1 inchi 15 kaya. 6 inchi wngna nangani hin sao. Na de. Patla. Oro 1 inchi. Mana ma khlai khe hai si obono. Khaina khe kaham khe khaidi hin ta.